Okay, yes. Reka ndabifuriza kugira amahoro amagara meza n'amafaranga. Ni Homme Changement ndabaha ikaze cyane kuri chaîne aho dusangira ivyigwa by'ubuzima. Karibu cyane dusangira ivyigwa by'ubuzima. Uno munsi bagenzi ngiye kuba ikigwa gikomeye cyane cotuma umuntu uwo ari we wese agikurikiye. Ukuriki mutwara ku yindi niveau do pass. Donc kurundi rugero rw'ivyiyumviro ariko bigana iterambere n'ubundi. Bagenzi turafise burya mu buzima wari wese arakora kwegira umuroro modo. Donc umuntu wicitegereza umuntu ofete yigirako mu vy'iterambere. Jewe hari abo mfise batandukanye. Kenshi na kenshi wamusanga araba ofete ugira umuroro modo uwo wigirako bitewe ni domaine. Muri business mandabafise, muri leadership mandabafise, mu vyiyumviro bikarisha abantu mandabafise. Donc ni sero na domaine. Rero uyu munsi nimba ko kuri umuntu arota gutera intambwe, arota gutera imbere, reka ndakwinjize kwa Baptista Bagaza yatwaye igihugu cy'u Burundi. Uno munsi mu bizineza ko hacikugurwa iterambere yahaye igihugu cy'u Burundi. Mugabo uno munsi sinje kuvuga ku iterambere ry'igihugu, aje uno munsi nje kubwira wewe uri kuradukurikira ku giti cyawe. Ubushize reka manze ngaruke kucitwa ugufata risk. Gufata risk mbega no kugira iki? Reka no gukora ivyo udashoboye. Ico bisobanuye no gukora ibintu birenze ubushobozi bwawe. Ubushize nabakora ikiganiro ndiko ndavuga chache kuri Agaciro Media. Ndiko ndavuga ku nsiguro n'inyigisho Ibrahim Traoré president wa Burkina Faso ari karatanga. Nawe ujya yari karavuga burya kenshi wamusanga ari karabwira abanyafrika muri rusange. Yaravuze ati rero burya nta bantu bafashe risk mw'abantu mwe nk'abazungu baje kudukoloniza. Ibaze kuza mu gihugu batazi ururimi rwacu, umuco wawo batavyo bashoboye, ibyo bazoharira batabishoboye, klima ihari atabatazi ko azobishobora. Ko nk'ubu nk'abadagi baza malaria yarakubise abazungu irabatikiza hepfo mu Kajaga. Mu Kajaga vere Gatumba. Malaria yarabakubise kubera imibu yaho bariko baje ahantu batazi. Bagafata amato bakurira intuze batazi. Bakaja mu bihugu batagira uzobakira. Eco gano ndakeka ko mwacumvise kana vyizere. Rero no musaka twigire kuri Baptista Bagaza. Baptista Bagaza ashitse ku butegetsi yasanze bw'igihugu kivuye mu ngorane zikomeye. Imbere yo murazi ko ari hatwaye imicombero, akaba ihonyabwoko, intambara, abarundi sinzi barahunga. None munsi muzorabe hari abodora tuyaga bari usanga bari mu myaka 50 60. La majorité benshi bakubwira ko bahunze 72. Ko byari bije kubico gihe umva byaragahomera bunwa. Rero Baptista Bagaza aza gushika ku gihugu asanga hari umwiheburo udasanzwe, abarundi sinzi barahunze, abandi batekewe n'ubwoba, igihugu nta mikoro gifise. Kwa kukura rero imwe twita amariski. Jero munsi ngiye ndiko ndabaha ubugororo mbwa ngamije kubabwira development personnel, iterambere ry'umuntu ugiti ciwe. Reka tumwigireko ivyo we yacetangwa kwimva ati none aha hantu nsanze abarundi ko atari ho nshaka ko baguma, reka niyumvira imigambi nozana. Acatangura ati okay, mu burimyi tugiye kubigenza gutya. Ubu rero ubu yashinze ibizitwa ama SRDI ati mu karere ka nibarimi ibi akandi rimi ibi gutya. Muribuka ko haciye hashinga n'amahinguriro izige za sosumo zose zashinzwe kuri Bagaza. Kubera iki? Baremye bikaju babanye ko bishoboka. Dutangwe kuvyihingurira. Tugire nibi. Hashinzwe n'amahinguriro atari make ku kiyagiye. Noneho n'abarundi aca bashira mu bigwati. Ibigwati muravyibuka. Buya hano hose uzokumva kenshi bitira ikigwati, kenshi iryo zina ryakomotse kuri Bagaza. Abashira abarundi hamwe. Rega ati ushobora kwikeka umuntu ngo mudasangiye ubwoko ngo aranyumvira nabi, nuko mutari kumwe. Ya mwari kumwe mwaca mubona ko musangiye ikibazo.
mwaye kubona ko musangiye ikibazo hama mukabona ko gihitanye mugenzi wawe nawe gishobora kuguhitana ati tubigwanize hamwe. Okay, abarundi baca hamwe barakoze. None murabona iterambere twageze ko amashuri sinzi yubatswe, amabarabara yubatswe, izo mahinguriro byubatswe, gushikaho Burundi butangura gutanga imfashanyo mu makungu. Igihugu c'Ubuganda ngira ngo nabuzukuruza bu Buganda barakwiye kumenya iciza Burundi bwabakoreye muri ico gihe, bityo rero akwiye kugubaho n'ubucuti cyane. Okay, Jean Baptista Bagaza rero igitumye ndababwiriye inkuru mashatse guhagarara ko niyi. Yarabwiye ati barundi kazi. Turi mu gihe kitoroshe. Nagira ndamenyeshe ko twipfuza gutera imbere. Ariko umuntu numwe azuzana iryo terambere. Nta citwazo na kimwe uzogira nutatera imbere. Biraba wewe. Nk'igihugu dushaka gutera imbere biri mu biganza byacu. Nk'umuryango wawe canke nkawe ushaka gutera imbere biri mu biganza byawe. Donc nta cireguzo na kimwe ari gitabo natangiye gisoma sindakimara mugabo ko yari kinini. Ni no excuse niko ciyitwe. Donc nta cireguzo na kimwe novuga nimba ntateye imbere banza ukure mu mutwe kuvuga ngo byavuye kuri famille, kura mu mutwe kuvuga ngo byavuye ku gihugu, kura mu mutwe kuvuga ngo byavuye kuri naka na naka onke inde papa. No, ni wewe, byavuye kuri wewe. Uno munsi niwe yaga n'abantu bamaze gutera intambwe, niho bo bazokwereka imvune bagize kugira babigereko. Nkunze no kubibabwira buryo umuntu wese ubona baguzumvye ikintu runaka nuba yarakoze ibirenze ivyo we wakoze. Naho mu washaka muri domaine imwe arafise ivyo yakoze we utakoze. Nimba wanagerageje kubikora kujya hari imikinyuru yakoze yakoresheje utigeze ukoresha. Jean Baptiste Bagaza rero ati umuntu wese akeneye iterambere agiye kumenya ko biri mu biganza vyiwe. Ati cyaka ngahe reka dukureho ivyitwa ugusembera byari ubugeregwa. Wasanga umuntu baramutije itongo mugara arahabaye imyaka n'iyindi myinshi siwe. Ati kubera iki aho umuntu yarafise nimba hamaze imyaka 40 nahagumana harabayiwe ucyo. Donc urumva yahuye icitwa ubucakara akuraho n'amantuze ya amakori. Burya abanyagihugu kuva ku ntwaro ya cami baratanga amakori no kuri Republika ya mbere babananye batanga gushika kuri Bagaza acara bihagarika ati no aya makori kwere ko umunyagihugu yokwama umutsi uranze yumvira ngo nzokura aya mafaranga y'uguha guverinema canke guha leta kandi nanje utaho ndiko ndayakura. Ahubwo reka tugwane ibishoboka byose. Bagenzi kiye gihe ku Burundi bwarateye intambwe buratera imbere mu buryo buboneka, ku buryo na Muammar Gaddafi yigeze kuza mu Burundi. Muammar Gaddafi kubaza amateka sinzi ko no mwita kuri jewe ndamwita umweranda, sinzi abandi uko muvyita, ariko numu leader mu buzima mu mahistwari maze kumva ntagiro ndamugereranya. So yaraje rero ngaha mu Burundi aravuga ati ntangajwe no kubona mufise umucanga mwiza nk'uwo watanganyika, tuni nimwige kuwukora mwe ibiyo. Iyo projet ya mugabo Bagaza baramukubise kudeta, hariho umugambi gukora ibiyo. Bagenzi no munsi muri East Africa ari tuba turabambere dushora ibiyo cyane. The grasses kubera ko burya ibiyaga byinshi bifite imicanga, ari ibiyaga byinshi usanga bifite amabuye, donc bigizwe n'amabuye cyane gusumba imicanga. Inkivyo yavuze ati nakaryo rero harabayeho uguhana mu buryo buboneka. Ibyo rero tugaruka tuvyite nka discipline. Uguhana mu buryo buboneka, umunyamakosa ugire nawe bagenzi bawe, wivye bagenzi bawe warahanwa bikaba karorero ku buryo atawuzosubisubira. Wivye unyotoye ku matungo ya leta warahanwa ku buryo bigoye ko ari ubisubira. Naco gituma umutama twigize gukora na interview kuri Agaciro Media aravuga ati terega kwa Bagaza wabaye ministre ntugerageze kwiziganiriza. Burya umaze kuva kuri ubwo ministre yagiye waje gufata bisi nk'abandi bose.
kuko ntacho waba uvise kirinze umushahara we wagiye uraronka nimba ukoresheje nabi kazi yako. So rero ico mvuga niki, nimba iterambere ubizi neza cyangwa umaze kwitahura neza ko riri mu biganza byawe, nta buryo na bumwe utotera intambwe. Mugabo nimba ukivuga ngo famille izora bikubigenza, ngo twemo turafise umuntu ateye imbere muri famille, ngo afise uruganda azora buko bigenza. No. Ahubwo ni wizigiriye ahubwo uzomukene birushirije. Hindura mindset, hindura ukuntu wiyumvira, utangura ubone yuko ibibazo byawe ari ibyawe atari iby'abandi. Iby'abandi nabo ni iby'abandi nyene. Reka kuba umutwaro ku bandi. No, umutwaro wawe ugira uwawe. Wige gukemura ikibazo cyose. Bagenzi, ari buyiciyumviro cyose kikuza mu mutwe. Icipfuzo cyose kiza mu mutwe wawe kiba gishoboka. Kiba gishoboka. Ku munsi w'ejo hari umuntu yandukiye audio kuri WhatsApp arambwira ati muhungu, tigeze ndabona ikintu nokora ngo cotuma norira indege. Ndabona ntushaka kurira indege kubera iki? Ngurumva ngo basi ngo naho je no yurira abapfu nkasha nkayigwamwo, ngo bakazovuga ati burya umuhungu wo kwana kayeguye mu ndege. Natwe ndavuga ni ariko ko iki nico civuzo vraiment vise. So ariko bagenzi, nshaka kuvuga iki, mu mutwi wawe hagire stock y'amakuru meza, hagire stock yo kubika ivyiyumviro bizima, kandi ivyo vyiyumviro bizima wige no kubishira mu ngiro birakunda. Mugabo ico nakumenyesha nuko ikintu cyose wiyumvira, par exemple urimva ati ndakeneye gutunga umuntu gakwiri, ivyo birinze biza mu mutwe wawe babikunda, 100% babikunda. Ikidakunda nikiye kidashobora kuza mu mutwe wawe, inayikiza mu mutwe wawe cyose kirakunda, ahubwo kuki rero wewe bihora biza mu mutwe wawe ntubikorereko. Ikindi ni abantu bakunze kugira indoto, zijya ndoto zo mijoro, hagira ndoto sinziriye. Ni bangahe bemera gukurikira zijya ndoto babonye mu ijoro, akavyuka agwana n'urukundo yo gerageza ko bizoja mu ngiro bijya rose? Bangahe? Ariko indoto zirakunze kuba ukuri. Kubera iki rero? Nuko ndabakunda cyane. Jewe no munsi neko ndagerageza kubasangiza kino cyumviro cyo kwa Bagaza yafashe igihugu ataco gifise, nkuko kumure nawe umunsi ushobora kubona amikoro ari mato, nimba ivyo yarabikoze akabikora ku rwego rw'igihugu. Yari umujene bagenzi, mu myaka 27 agacafata igihugu akaba yaragikoreye nk'ibi yagikoreye. Ku myaka 29 akaba Rwagasore yarahaye ubwigenge igihugu ku rugero nkuru, agakura aho bari bakandamije igihugu. Yanye abanyarwanda bijya no ko batanabivuga nabo nyene niwe birukaniye ababiriki. Uretse ko bakayibanda baciye bashira amasinyatire ngo nibo bazanye independence, ariko yari Rwagasore yabirukanye. So Jezi ku myaka 33 no munsi turacaririmba ubutwari bwiwe. Ibaze je ndiko ndavuga kuri abo bajene bakoze ibidasanzwe bakiri bato. Muammar Gaddafi A27 urabona ivyo yakoze kushikaho ajugumiza amahanga ati lega idolari hava rigira igipapuro kubera afise amayide kugira idenariyo rya Afrika. Uno munsi Afrika nituba tuzi ico tuba turi bihangange kubera abo bajene biyumviriye ivyo. So rero nitubindorerezi z'abagomba gutera imbere, nitubindorerezi z'abariko barakora ngo ugume widoga gusa. No, try your best. Birashoboka cyane ivyo bimvira nane kimi kitoshoboka kiretse ni mutiyumvira. Ariko je nibaza ko urinze ufata umwanya avec telefone yawe canke tablette canke television ukadukurikirana, je nzi neza ko wiyumvira. Nuko Imana ibampezagirire, tuzohure mu biganiro by'ubutaha. Bye bye.